Ætla má að þau sem greint var frá í gæra hefðu greinst með COVID-19 utan sóttkvíar hafi smitað 132 aðra. Hver og eitt þeirra smitar að jafnaði þrjá aðra, einum til tveimur dögum áður en þau veikjast. Kári Stefánsson segir það mikið afrek að bóluefni séu komin á lokastig prófana innan árs frá því að faraldurinn braust út. Vanalega taki þróun bóluefna 5 ár. Það kom aftan af sambýlisfólki á fertugsaldri að bæði mistu vinnuna með stuttu millibili í fyrstu bylgju faraldursins. Þau kalla eftir hækkun atvinnuleysisbóta þannig að fólk fái hjálp áður en það steypist í skuldir. Hálfur milljarður fer í hafnarframkvæmdir á Bíldudal í vetur, svo þröngt var orðið starfsemi að skip hafa þurft að skiptast á að leggja að bryggju. Verið að loka með járngrindum merkum dropasteins hellum í Þeistareykjahrauni til að vernda mikilvægar jarðminjar. Töluverð vinna hefur farið í að kortleggja hellana svo hvergi verði hægt að komast ofan í þá. Komið sæl. Smitsjúkdómalæknir segir erfitt að ná utanum faraldurinn þar sem hver einstaklingur smitaði jafnaði 1 til 4 aðra áður en gerir sér grein fyrir því að hann sé veikur. Þeir sem fái einkenni séu mest smitandi einum til tveimur dögum áður en þeir veikjast. Smitstuðull þriðju bylgju faraldursins hefur undanfarið verið 3 sem þýðir að hver smitaður sem ekki er í sóttkví smitar að jafnaði 3 aðra. Hver þeirra smitar svo aðra 3. og svo koll af kolli. Í gær var greint frá að 88 hefðu smitast daginn áður og helmingur þeirra var ekki í sóttkví. Þeir 44 einstaklingar gætu þá hafa smitað samtals 132 aðra. Ef helmingur þeirra smitar 3 einstaklinga hver, eru það 198 önnur smit. Vegna þessara veldisvaxtar þá höfum við ekki náð utan þetta þrátt fyrir að mínum þetta mjög öfluga smitrekningu. Maður getur séð þá jafnvel bara einhver 100 smita út frá einum. Já, í raun og veru þú tekur einhverja daga í einu. Einhver er kannski 10-20 smitast út frá einum og einhverjum dögum og þeir fara svo heim og smita aðra og þeir kolla kolli. Samkvæmt upplýsingum frá almannavörnum hefur þó ekki tekist að rekja stærstu hópsmitin til eins einstaklings þar sem sjaldnast er hægt að fullyrða hver smitar hvern þegar fleiri en einn er smitaður á sama stað. Hér sjáum við raunverulegt dæmi dreifingu smita frá smitrakningateymi almannavarna. Þar sést glöggt hvernig mörg smit geta komið út frá einu smiti. Myndin segir ekki til í hvaða röð einstaklinga greinast, heldur sýnir tengsl á milli smita. Fólk er að smita kannski 3-4 hver og einn. Þess vegna enn aftur skipta þessar einstöku smitvarnir svo ofboðslega miklu máli. Að vera með grímurnar, sérstaklega innan dyra, ekki vera knús og kyssa, ekki vera koma nálægt, passa handhreinsunina, hver og einn passa upp á sig, þó þeir telli sig ekki vera veika, vegna þess að það er alveg ljóst að þeir sem eru með einkenni, þeir smita mest frá sér einmitt 1-2 dögum áður. Stóru lífeyrissjóðirnir hafa hafið fjöldaframleiðslu á bóluefni gegn COVID-19 í milljarðavís upp á von og óvon. Lyfjunum verður fargað ef tilraunaathuganir sýna ekki góðan árangur. Forstjóri Íslenskrar erfðagreiningar segir þetta árétta herkensku í baráttunni við veiruna og getur skipt sköpum við að stytta tímann sem tekur að ráða niðurlögum hennar. Í morgun bárust fréttir frá Alþjóðaheilbrigðismálastofnuninni að ungt fólk ætti ekki að gera sér vonir að fá bólusetningu fyrir árið 2022. Fyrir vikunni greindi lyfjarisinn Johnson & Johnson frá því að þeir hafi gert hlé á rannsóknum sínum. Fyrir haust gerði AstraZeneca stutt hlé á sínum rannsóknum. Vestanhafs talar Bandaríkjaforseti að bólusetning gegn COVID-19 sé handan við hornið. En hverju á fólk að trúa? Engin sjúkleg bjartsýni að gera ráð fyrir því að það verði einhver komið að markað í byrjun næsta árs en að öllum líkjöndum ekki mjög almanna dreifingu fyrir svona mitt næsta ár eða upp úr því. Kári segir að í mati Alþjóðaheilbrigðismálastofnunar sé ekki gert ráð fyrir því að það sé mikil samvinna milli lyfjafyrirtækjanna. Mér stilst hins vegar á því þegar ég tala við þá sem að veita stóru lyfjafyrirtækjunum forystu að það sé mikill vilji hjá þessum fyrirtækjunum ég snúa bökum saman þannig að ef eitt fyrirtækið búi til bóluefni þá sé annað reiðbúið til að nota sínar verksmiðjur til að framlega það. Þannig að ég hef tilhengjum til að vera bjartsýnni heldur en Alþjóðaheilbrigðismálastofnunin. Það er búið að vinna afreksverk
ég kom af stað tilraunum til að búa til bóluefni afreksverk af þeirri stærðargráðu sem við aldrei séð áður. Venjulega hefur þetta tekið sko 5 ár eða meiri að búa til bóluefni. Nú eru menn komnir á lokastíg eftir minna heldur en ár. Það hafa gengið flökkusögur að stór lyfjafyrirtæki hafið fjöldaframleiðslu á bóluefninu upp á von og óvon og þeir séu þeirra hreinlega. Þar eru stóru lyfjafyrirtækin að taka mikla áhættu með eigið fé og svo áhætta getur komið til með að hjálpa heiminum alveg gífulega mikið. Þetta er annað en bara tekið ofan fyrir þeim, minnst þetta myndarlega gert. Það er mjög líklegt að þetta komið til með að ráða úrslitum þegar kemur að því að hemja þennan faraldur sem fyrst. Hefur einhverja hugmynd hverslags magnet er? Menn hafa verið að tala milljarða skammta. Hann telur raunsætt að seinni bylgjan fjari út eftir það bil 6 vikur. Jólin gæti orðið nokkuð eðlileg. Það má vel vera að Þorláksmessa verði svolítið öðruvísi. Má vera að Þorláksmessu verði ekki þjappað af fólki á Laugaveginum og Bankastræti. Ég kem ekki til með að sakna þess. 81 greindist með koronaveiru smit í gær og voru langflestir þeirra í sóttkví. 1170 manns eru nú með smit og 3035 í sóttkví. Sóttvarnalæknir segir að lengri tíma taki að ná kúrfunni niður en í vor því veiran hafi dreift sér víðar. Met var sett í skimun á landamærum í gær því 18 greindust með koronaveiruna áður hafa mælst 9 á einum degi. Verið að mæla hvort smitin eru virk. Stór hópur sem búsettur er hér mun hafa verið að koma til landsins. Sóttvarnalæknir sendi ráðherra minnisblað í morgun. Hann vill ekki greina frá innihaldinu, segir ýmis tilmæli skýrð betur og að ekki sé rúm fyrir tilslakanir og leggur til áframhaldandi aðgerðir í 2-3 vikur. Ríkisstjórnin tekur minnisblaði væntanlega fyrir á ríkisstjórnarfundi í fyrramálið. Nú verandi aðgerðir falla úr gildi á mánudaginn. Á þessu grafi sést línurit með fjölda greindra smita á dag frá því í febrúar. Fyrsta og þriðja bylgja virðast vera svipaðar. Ef önnur bylgjan sett yfir hina, sést munur. Bylgjan sem nú stendur fer ekki upp eins hratt og kannski má segja það sé aðeins meiri skriðþungi í henni þegar hort á línuritið. Já, ég held að það muni taka okkur lengri tíma og að sjá kurfuna fara niður núna heldur en í vor. Og ég held að sé kannski minni vonum það að við munum ná að útrýma veirun eins og við gerðum í vor. Og ég byggja það bara því að það hefur reynst erfiðar að ná utan að veiruna núna, hún búin að dreifa sér víðar. En ég held að þetta verði erfiðara verkefni og ég held að þurfum að vera undir það búin. Ég nokkuð vissum að það mun gerast hægar en í vetur. Það sem þó betra núna að minnsta kosti enn sem komið er að færri hafa veikst alvarlega og færri lagst á gjörgæslu. Eðlilega hugsar fólk til næstu stóru tímamóta, það jóla og áramóta og veltir fyrir sér hvort hömlur verði miklar þá. Þórólfur segir engu hægt að spá það fyrir en kurvan byrjar að fara niður. Í fyrstu bylginu var hægt að sjá þegar dró úr henni með því að skoða hvað mikið af veirunni kom fram í sínum. Þegar dró úr magninu var það forboði betri tíð. Þeir sem greinast núna eru með tölvert mikið af veirunni í sér, segir Þórólfur, en eftir sé að koma í ljós hvort að þetta verður eins og í þeirri fyrstu. Fyrirtækið Kerecis hefur þróað nef og munnúða gegn COVID-19 eins og sagt var frá í sjónvarpsfréttum í gær. Hann á að fækka veirum í efri öndunarfærum. Ég hef miklar áhyggjur af því að það sé verið að markasetja og auglýsa einhvern úða sem ekki búið að rannsaka í fólki og gefa fólki þannig vonum að það sé komin einhver lækning eða forvörn gegn þessari veiru. Og enn meira COVID, en viðbúnaður vegna faraldursins verður hertur næstu dögum víða í Bretlandi. Í Svíþjóð eru áhyggjur af því að veiran breiðist út á meðal eldra fólks. Viðbúnaður í höfuborg Bretlands, Lundúnum og víðar landið verður hækkaður í næst efsta stig á miðnætti á laugardag. The central change is that people cannot now meet other households socially indoors. This applies in any setting at home or in a restaurant or in any other venue. The rule of 6 still applies in any outdoor setting. Hospital admissions are up. More patients are going to intensive care units and sadly the number of Londoners dying every day is increasing again. Í Bretlandi eins og víðar í Evrópu hefur smitum fjölgað hratt síðustu daga. 3 viðbúnaðarstig eru í landinu og það efsta í gildi í borginni Liverpool. Fólki ráðlagt að fara ekki þangað nema nauðsyn beri til. Smitin eru 656 á hverja 100.000 íbúa í borginni.
Í Svíþjóð hefur smitum fjölgað nær allt landið síðustu daga. Haft en väldigt snabb smittspridning i region Uppsala under några veckors tid och vi var väldigt oroliga för den utvecklingen. Och vi var oroliga för att det skulle kunna komma till de äldre och särskilda boendena. Och vi kan konstatera att det är smittan nu. Nu börjar vi även se de som är 70 plus några enstaka och det är ju det vi är riktigt oroliga för. Í júli og ágúst tókst að hægja á útbreiðslu faraldursins í Svíþjóð en nú virðist breyting á. Ja, men vi är jätteoroliga att det ska ta fart som det gör i resten av Europa. Det måste göra allt vi kan för att undvika att vi hamnar i den situationen. Och strax að loknum fréttum hefst umræðu þátturinn COVID-19 í beinni útsendingu hér í Sjónvarsal. Og það Jóhanna Vigdís Hjaltadóttir og Sigmar Guðmundsson sem stýra þessum þætti. Hvert ætlaði að beina sjónum ykkar í kvöld? Já, við ætlum að beina kastljósinu að áhorfendum og heyra og sjá hvað brennur á þeim. Já, við höfum fengið gríðarlega margar spurningar sem við ætlum að reyna að fá gest okkar til að svara. Jú, Þórólfur Guðnason, sóttvarnalæknir, hann verður hérna til þess að svara spurningum og við ætlum líka að fjalla eftirköst COVID og langtíma áhrifin og það kom að hinga sérfræðingar til þess að fjalla það. Við heyrum líka í fólki sem hefur veikst og hvernig bregðast við kvíða og ótta, já, sem jú fylgifiskar ástandsins. Já, við verðum hérna í beinni útsendingu á slæginu 1940. Takk fyrir það, Jóhanna og Sigmar, missum ekki þessu. Og þá loksins að einhver öðru. Par sem misti vinnuna í fyrstu bylgju faraldursins gagnrýna að þeim standi ekki úrræði til boða fyrir en þau eru komin á bjargbrúnina. Það væri fyrra að hafa ekki áhyggjur. Kórnuveran hefur leikið Ragnheiði Silvíu Kjartansdóttur og Guðna Rúnar Jónasson grátt. Þau þurftu að fresta brúðkaupinu sínu og mistu bæði vinnuna með stuttu millibili þegar fyrsta bylgjan skall á. Ég kannski var svolítið búin að setja ábyrgðina yfir á hann að ég misti vinnuna fyrst og hérna þá hugsaði ég já, þetta allt í lagi. Það allavega ein fyrirvinna á heimilinu. Og þá held ég að það hafi kannski komið svolítið aftan af okkur þegar allt einu stöndum við uppi bæði atvinnulaus. Þau reyna að líta á björtu hliðarnar, nýta tíman í áhugamál og halda rútínu með því að skilgreina tíman vel sem fer í atvinnuleit. Við erum bara milli 9 og 5, þá erum við í vinnunni, þá erum við að sækja vinnur og þá erum við að pæla í þessum hlutum og reyna að hafa sambandi fólk og annars slíkt. En þar fyrir utan, þá erum við búin. Þú ert í fullri vinnu við það að vera atvinnuleitandi og ef þú nálgast það þannig og afmarkað það þannig, þá kannski ertu ekki að leggja þessar byrðar á sálina, sko. Þau segja framboðið lítið og slegist störfin enda nærri 10% af þjóðinni atvinnulaus. Á höfuðborgarsvæðinu eru yfir 6.000 manns án vinnu á þeirra aldursbili 30 til 49 ára. Það veri ekki með áhyggjur væri ákveðin fyrra. Ég ætlaði ekki að láta þetta brjóta sjálfstraustið þótt að maður bókna alveg smá. Þau reyndu að frista húsnæðislánið en fengu ekki vegna þess að þau hafa til þessa alltaf staðið skil á því. Það væri rosa þægilegt að kerfi myndi svona vinna með manni í staðinn fyrir að maður þyrfti að fara að safna skuldum og maður þyrfti einhvern veginn að ganga á allt sem að til. Ja, það svolítið skrítið að maður þurfa einhvern veginn að fara alveg út á brúninni eða hanga á henni til þess að mann sé rétt reipi. Ég held að það sé eitthvað sem muni hægja á öllum miðsnúning hjá fólki. Þau segja hag fyrir samfélagið til lengri tíma litið að hækka atvinnuleysisbætur. Maður snýr bara hlutunum á kvolf til þess að láta hlutunum ganga upp. En ef að tekjutengingin væri til lengri tíma og ef upphæðin væri örlítið hærri, þá myndum kannski mögulega standa skil af þeim almennu útgjöldum sem maður hefur. Kannski stuðlega því að hjóla atvinnuleysins bara einfaldlega að halda áfram að snúast. Við erum búin að vera í þeirra mikið þessa samfélag að við högtum, fórum að þessa staði sumar, aftur lokum og það bara spurning hvernig ætlum við að koma út á hinu endurinn þetta loksins klárast. Sko. Umbætur á hafnaraðstöðinni í Bíldudal eru hafnar og landfylling verður gerð eftir áramót. Heildarkostnaðurinn 500 milljónir króna en skip hafa þurft að skiptast á að leggja að bryggju vegna plássleysis. Verið að tengja stórskipakant Bíldudalshafnar annars vegar og hafskipakantinn hins vegar. Með þessu lengist hafskipakanturinn 105 metra og verður 185 metrar á lengd með 10 metra dýpi. Verkið á að klárast í vor og kemur til með að bæta aðstöðu í höfninni til muna. Umsvif hafa aukist þar mikið á síðustu árum, einna helst með vaxandi starfsemi hjá laxeldis fyrirtækinu Arnarlax og Íslenska kalkþörungafélaginu. Það voru svona
árekstrar. Skipin okkar þurfti að bíða hérna út á firði kannski hálfan dag eða heilan dag meðan var við losa og sama að vera hjá einu fóðu skip og svoleiðis. Þannig að þetta gerir okkur kleift að við getum verið með, alltaf með tvö skip. Bæði fyrirtækin hyggja á aukin umsvif á næstu árum. Með því munu gámaflutningar aukast verulega og segir Einar að búast megi við að þörf verði á plássi fyrir jafnvel hálft annað 100 gáma á höfninni. En telur þú að þessar framkvæmdir dugi til? Auðvitað vildi maður fá aðeins meira en maður skilur bara peningar eru að skorta skammti og þegar við erum búin að borga þetta þá getum við að fara í annað. Ásamt þessu hefur gerð 14.000 fermetra landfyllingar í framhaldi af lóð Íslenska kalkþörungafélagsins fengið 100 milljóna króna fjármögnun sem hluti af aðgerðum ríkisstjórnarinnar vegna koronaveiru faraldursins. Hún fer í útboði í næstu viku á að klárast næsta sumar. Einar segir það jákvæðar fréttir og að fyrirtækið hafi beðið eftir landfyllingunni. Elsa María Guðlaugs Drífudóttir er á Bíldudal. Elsa, þessi þróun, hún hefur orðið í þorpinu á skömmum tíma, ekki satt? Jú, það stemmir en það var 2016 eða bara fyrir 4 árum sem að þorpið kláraði þáttöku í brothættum byggðum hjá Byggðastofnun, þannig að þetta hefur gerst feiki hratt. Hjá mér er Rebekka Hilmarsdóttir, bæjarstjóri Vesturbyggðar. Rebekka, í fréttinni segir hann að sé fyrir séð að það þurfi ennþá meira pláss. Eru þið sammála þessu? Já, við getum tekið undir það að það þurfi auki athafna svæði, sérstaklega ef að ganga eftir fyrir ætlanir fyrirtækjana með að auka framleiðslu, bæði í fiskeldi og kalkþörungavinnslu. Þannig að já, við getum tekið undir það, en við erum samt sem áður að vona að með þessum framkvæmdum sem við erum í núna, bæði hérna lengja hafskipakantinn og landfyllingu, að þetta muni bæta samt sem áður mikið þá aðstöðu sem við höfum haft hingað til. Sjáum við fyrir ykkur að í framtíðinu að það verði aukið? Já, fyrirætlanir fyrirtækjana er stefna í þá átt og hérna, þannig að við bara vonum það besta með það. Húsnæði hérna á Bíldudal, er nóg að því? Nei, við erum að glíma við mikla vöntun á hentu íbúðahúsnæði og við höfum verið náttúrulega að takast á við ýmsar áskoranir því tengdu eins og það að við erum enn að bíða eftir því hvenær verður unnt að halda áfram ofanflóðavarnir. Þannig að þó við sjáum grænar lóðir hingað þangað þá getum við ekki úthlutaði með að byggt en við bindum þó vonir við að á næsta ári séum við að sjá 8-10 íbúðir rísa hér. Takkaði fyrir Rebekka og já, það eru ofanflóðavarnirnar sem að helst hamla uppbyggingu á húsnæði hérna á Bíldudal en við segjum það gott hérna að vestan. Takk fyrir það, Elsa María. Landsréttur hefur fellt úr gildi gæsluvarðhaldsúrskurð yfir manni sem grunaður að hafa myrt eiginkonu sína á heimili þeirra í Sandgerði fyrr á þessu ári. Landsréttur telur ekki hafið yfir allan vafa að maðurinn hafi banað konu sinni. Í matsgerð dómskvaddra matsmanna sem gerð var þann 30. september kemur meðal annars fram að mögulegt sé að konan hafi látist af samverkandi áhrifum róandi lyfja og áfengis. Maðurinn neitar sök í málinu og ber fyrir sig minnisleysi atvikið vegna áfengisneyslu. Hann hefur verið gæsluvarðhaldi frá því 2. apríl. Þessa dagana hefur verið að loka 2 hellum á Þeistaríkjahrauni til að vernda dýrmætar náttúruvinjar. Í heildina þarf að loka yfir 40 fermetra hellismuna og kostar framkvæmdin hátt í 3 milljónir króna. Já, við lokaðum þessu hérna með teini. Skiljum ekkert eftir stærri rifur en svona 15 cm. Það er í kringum 15 hellar hérna í Þeistareykjahrauni í Þingeyjarsveit. Nú verða að loka 2 þeirra og þar á meðal þessum 2500 ára gamla dropsteinshelli. Við erum að loka hellunum til að vernda það mikla hellaskraut sem er í þessum hellum. Það er gríðarlegu fjöldi af dropsteinum og hraunstráum inn í hellinum sem eru einstakar jarðmyndanir. Þetta er svolítið óvenjulegt og en þetta er svo sem nútíminn að það getur ýmislegt komið upp sem þarf að sinna. Hellirinn var uppgötaður fyrir 2 árum. Hann komst í fréttirnar í vetur og var ákveðið að loka honum. Enda hefur hellaskraut í öðrum hellum horfið leið og umferðum þá eykst. Við komum inn fyrir nokkrum vikum að mæla opinn sem þarf að loka og þá var hann dálítið útraðkaður af nýlegum sporum. En það var engar skemmdu sjáanlegar. Kíkjum að sinna. Passum bæði fætur og haus. Þegar hellin var heitur og rétt eftir myndun og þá var bergi í loftinu að brána og það dropaði hægt og rólega úr því niður gólfið og hlóðst upp í þessar drönglega strýtur á gólfinu.
og þeir eru ekki að myndast í dag eins og fólk heldur. Framkvæmdin kostar 2-3 miljónir króna. Í heildina þarf að loka 40 fermetrum, enda eru opin að höllunum mörg. Það fór töluverið vinna í það bara kortleggja og vera alveg vissir það að þessi þrír staðir sem við lokum að þeir væru þeir einu það sem hægt að komast ofan í hellinu. Aðgangur að öllum hellum í Þeistareggjahrauni, að undanskildum togarahelli, var bannaður samkvæmt náttúruverndarlögum 10. september. Bæði til að vernda þá sem þegar er vitað en líka þá sem getur fundist síðar, enda stór partur af hrauninu ókannaður. Umhverfisstofnun hefur lyklavöldin og einungis þeir sem sinna rannsóknum og eftirliti með að fara hellana. Núna búið að loka að koma í skjól og svo hafin vinnvæði að skoða friðlýsingu svæðisins. Og þá að veðrinu. Á morgun útlit fyrir hæga breytilega átt á landinu. Það verður bjartviðri í flestum landshlutum og úrkomu lítið fram á kvöld. Hiti alltaf 10 stigum yfir daginn en allvíða næturfrost. Elín Björk Jónasdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Eva Björk Benediktsdóttir sem sér þær í kvöld. Birkir Már Sævarsson kominn aftur inn í íslenska landsliðið eftir langt hlé. Hann skoraði gegn Belgum í gær og segir að það verði líklega eitthvað sem hann muni horfa til þegar ferlinum líkur. Víðir Reynisson ætlar ekki að koma að fleiri ákvörðunum tengdum íþróttastarfi í COVID-faraldrinum. Það hefur verið mistök að leyfa landsliðsþjálfurum í sóttkví að vera viðstaddir leikinn í gær. Og Harry Maguire hefur átt betri daga en undanfarið. Landsliðsþjálfari Englands tekur upp hanskan fyrir hann og segir enska liðið standa með honum. Og erum við kveðum ykkur rétt að renni við það sem var helst í þessum fréttatíma. Ætla má að þau sem greint var frá í gær að hefðu greinst með COVID-19 utan sóttkvíar hafi smitað 132 aðra. Hver og eitt þeirra smitar að jafnaði 3 aðra, einum til 2 dögum áður en þau veikjast. Kári Stefánsson segir það mikið afrek að bóluefni séu komin og lokast í prófana innan árs frá því að faraldurinn braust út. Vanalega taki þróun bóluefna 5 ár. Það kom aftan að sambýlisfólki á fertugsaldri að bæði mistu vinnuna með stuttu millibili í fyrstu bylgju faraldursins. Þau kalla eftir hækkun atvinnuleysisbóta þannig að fólk fái hjálp áður en það steypist í skuldir. 500 milljarðar fer í hafnarframkvæmdir á Bíldudal í vetur, svo þröngt var orðið starfseminna að skip hafa þurft að skiptast á að leggja að bryggju. Þessum fréttatími lokið og næstu fréttir í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 kvöld og vefurinn ru.is uppfærður allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina, hafið það gott og verið sæl. Landinn á sunnudag.